Hello somajje lok, mui ecche aro toma idu ecchong ekkon dol video loi. Mui je eye ecche je mui hi hom, Ulupara jeyong, mui se Ulupara se video bo je mui tomare degebatte baneyong, te hi hom ek dagi hi hom ek dagi ruji ruji agon, senotte mui se video bo baneyong. So tumi judi hamakkai judi mo video bo judi sele ekkan hoda hong tomare, mo video bo judi jigune jigune so hamakkai guri follow guri do, ar jigune nahi mane no do sinore hamakkai guri share guri do, aro mui toma idu ektal request gorong like comment goccho. So toma idu video bo etturu gurinei start gora gelo. Guys, ecche mui ecchonge ole hi hom Ulupara ecchong. So tumi gaccho mui tomare degangor. Ecche mui Ulupara ene bennenot hoita bajer. Kom se kom mane 10ta bajer likkuno. Mui Ulupara ecchong. So ulu gaccho ye uguredi. Ibe ole ulu gaccho. Ei so guys, sattur sattur ulu hebar porane mage, ulu hebar hebagi. So mui tomare degem ole, igun ole ulu bana, igun ikkunu mui ekkere guri udo uda mane helle dongor sen tumi no dego. Te mane hi hom tomare degar se gai gai mui ecchong hinette tomare dege no palung. Ulu pacchongode sen, bana ikkunu bana pacchongo sen degangotte tomare. So guys, mui ikko tomare degangor, ei ikkunu mui ulu pacchong. So mui ulu hudu ekko juri pacchong nijo bekkun no pedang. Ei joto pedangotte. Tinno peyong, tinno serbo peyong. Ar agonne ei sagoribo, goda sagoribo ini. So guys, so tumi ekbare benne mai mui hi hom tada mai. Ai ecchonge ai hi hom. Pedele mileunor ekko mo video dale ekbor hi hom. Purane mai obode ei ulugun o so ye guys, ye so. Dekke ye huturo huturo de pochonodi. So guys, aro mui ektal mane ulu nibar mone ode mor ye ecche mui direct bekko ecchonge. Te ei gacchot ole hi hom, kom se kom ibot ye goda mane yebo gelegoyo je ulu than di ai ibot ole hi hom, ei ulu gacchot je ulu than, bek ulu gacchunot purele ibot je ulu thanne. So aro indi sangor mui ikkunu. Eja eja somajje lok. Wah! Ecche ami habongoi ulu. Dibichchana ro bajile ulu horbo habongoi. So guys, so tumi huro ulubo ekbare nagor. Ya. Bro, ejo, ejo, o somajje lok, ejo, tomar ucche gorana no gora, gabucche gabure, milene mili. E ulugun ecche ami horbo habongoi. Mui somajje ittun gele thogem mui se thakko. So, mui ikkunu mobile ani botto. Tumi se thago. Hello, beautiful girls. Hattun hattun ulu heba purana hoi, mottun more comment gurinei jano, mui more judi hamakkai sara dile mui ittun diba dim. Hai hurettun judi ole magen, Mizoram hai hurettun judi ole mui ittun online-e more ho, mui ittun tomare diba de mui ulu, hono tension nei. Thakkon thago, mui ekka ulugun ekka borang. Hoiba peyong, bej no pang bana, sat atto peyong parang. Ek, dui, tin. Obo sat atto bo no pang. So guys, ei so, so ulugun bekko bidire boreyong mui. Ekkuno mui jebatte ready ongor. So hakkon thago. Hello guys, mui ikkunu ready oyong, goda bag mane hare bora mui ikku jebatte ready oyong. So te aro agon ani. Nei, nei ar. My God! So, age duri hobor pedung. Ulu mane poribak hore benne, prottek benne, prottek benne, prottek benne ene ye mui tomare dol dol ulu degalung nei sa. Hudukko ulu juri pocche re so de. Ei so, goda habe habe heyon janga pele jon de. Te ei ulu gaccho ektal mane hi hom. Mui aro etton gele Bhogobanotte prarthona guri dim mui di ei ulu gaccho jebene aro itte bej dol dol phol di pare para. Dol dol phol di pare di. Te, so guys, bye. Homa mui. So, bye bye. Te mo video bo itto guri sej guri dilung. Aro dol dol video ani aro para mere hamakkai guri jigun jigun follow no goro sigune ekka follow guri thakko.